Khatvei Jesu le nungzuipite Jerusalem pan nitak nitum kuanin ah Bethany lamah hong ciah uh a, Jerusalem khuapi a kigal muhna ahi mualtung khat panin ah Jerusalem gal etin ah, "Aw Jerusalem khuapi, nopci si e," ci-in ah nitum kuanin a kap a tang zihziah, a san zihziah i pen hoihsa lua in ah Topa Jesu ko a, Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi in Jesu sang loin ah Jesu pen migilote bang a thah ding le amaute in nakpi tak bawlsiat ding pen Topa Jesu in mukhual ahih manin, tua hangin Jerusalem in siatna ngah in ah a mulkimhuai penpen, salsuahna zah dong a, a ta a tung ding gimnate le Jerusalem temple biakinnpi pen suang khat tungah suang khat zong kiciang lo a, a kisiat ding thu pen na genkhol hi. Tua khit ciang hih lai-ah Jesu kiangah nungzuipite in ah, "Pasian gam cik ciang hong tung ding hiam? Leitung bei bang hun hi ding hiam?" ci-in ah a dong uh hi ta hi. Tua man tua dotna pen Luka lian 21, a neu 20 pan 28na sungah Topa Jesu in hih bangin na dawng hi. Galkapte in Jerusalem khuapi a um cih na muh uh ciangin tua khua a siatna ding nai ta hi cih na thei ta un ci hi. Tua ahih manin hih a thute khempeuh sim leng i hun hong bei ding ahih ciangin ah, bangci-in ah Topa Jesu in ah theihsak nuam hiam cih leh, tua khuapi pen galkapte in a um cih ciangin ah Jerusalem a siat ding thu, tua zah dong a, a lauhuai a tun ding ciangin ah galkapte in ah khuapi kimkhot in ah Jerusalem khuapi a siat ding a genna dungzui in ah leitung bei ding zong mite in ah Pasian thu thudot nawn lo in leitung hauhna le gualnopna, si le sa nopsakna, Pasian deihnate awlmawh nawn lohna hun a tun ding thu pen a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bangci-in a gen hiam cih leh, mihing tapa amaute in a mu ding uh hi. Hih thute hong pian a kipat ciangin note khuadak unla, na lutang uh phongto un ci-in ah hong hilh hi. Tua lai-ah i etpak dingin ah Topa Jesu in ah bang hiam cih leh tua ni ciangin a kigelhkholhsa khempeuh tangtunna ding ahi hi. Tua ahih manin kha aksite tungah limte hong kilang ding hi. Vantung vangliatnate a kilang ding uh hi. Tua ciangin vangliatna le minthanna tawh mei lakah hong paisuk mihing tapa na mu ding uh hi ci. Tua bek loin ah numei nupi naupaite le naupangte adingin ah khasiathuai mahmah ding hi ci-in ah zong hilh lai hi. Tua le tua pen Topa Jesu vantung a kahtoh khit AD 70 hun pawlin ah Vespasianus galkap mangpipa makaihna nuai-ah Rome galkap honpite in ah Jerusalem khua um cihcip in ah a tui nakte uh susia in ah tui ngahsak loin ah an le tuite zong thei nawn lo, an huan thei nawn lo in ah khuapi pualam ah kuamah pai kha thei nawn lo in ah um cihcip uh hi. Tua bang um cih uh ciang tampi um cih uh ahih manin ah mipi khempeuhte in tui duh ta, an duh ta, gilkial ta uh ahih manin ah Sabbath ni lian penpen ni mah in ah nupi gaite a gilpi a khamiah sungah tuite dawn uh hi. A tate uh that in ah ne uh hi. A lang sutseh bawl cih bangin ah mulkimhuai takin nupi gai laite gil at khap a tui dawnnate, tate that in ah a sa neknate le Jerusalem khuapi pen nakpi takin siatna tungin ah suang khat tungah suang khat zong kiciang lo zah dongin ah Jerusalem temple kisia hi. Tua ahih manin ah amaute galkap, Rome galkapte in manin ah sal in ah manmang uh hi. Tua zah dong a khasiathuai thute hong genna in ah leitung hong bei ciangin zong tua bangmah hi ding hi. Jesu hong pai kik ciang leitung ah a nunung hong pai kik ciang ah tua bangmah mite in Pasian thudon lohna hun le nuam taka om hun uh, a kiphatsak hun uh, letna le hauhna teng bek tawh a buai hun uh, tua hun uh laitak in Topa Jesu hong pai ding a, tua mah bangin ah Pasian thu a um lo mite in gimna thuak ding hi ci hi. Tua le tua Jerusalem khuapi siat pen pawlpi tangthu i et ciangin ah bang ni hiam cih leh a Sabbath lian penpen ni uh hi pah hi. Topa Jesu in ah Sabbath nite ka beisak ding hi ci-in ah a na genkholhna thute pen amah mah in ah Sabbath ni-in mi cinate damsakin, buhvuite Sabbath ni nungzuite tawh gilkial zut in ne uh hi. Tua nangawn Farisaite mawhsakna thuak in ah tua kipan Sabbath ni pen kul nawn lo, tan kul nawn lo ahi natnate tham lo in ah Sabbath ni lian penpen ni mah Jerusalem kulhpi a kisiat ni, Jerusalem temple kulh a kisiat ni hong hi pai man in ah Topa Jesu in Sabbath a beisak ding thu pen a na genna thu tua ni in tangtung hi. Tua ahih man Mangmuh Johan in ah hih lai-ah bangci in hong hilh leuleu hiam cih leh, Mangmuhna a lian 18 le a neu a lian 23nate i et ciangin ah, 18 le 19 sung i et ciangin ah bang mu hiam cih leh, tuuno zipi pawi le Babylon siat ding thu na gen hi. Babylon pen a hathan mahmah kumpi gam hi a, nakpi takin galhat in ah gam tampi uk hi. Siatna khempeuh, biakna namkim, nite, khate, aksite, tuipite, mual le guamte le kumpite nangawn biakna nei uh hi. Tua khempeuh pen beimang kisiamang ding a, Pasian Tapa Khrist ukna in tuate zo in ah om ding hi. Tuate, tua Babylon siatna tawh kibangin hih leitung sia ding hi. Tua mah bangin ah mihing Tapa in ah zipi ding a hong pai ding ciangin zong tua siatna, leitungah mawhna le siatna khempeuhte hong vanglian ding a, a mihing Tapa in ah leh ama mo ahi pawlpi sunga a om thui mite a la ding hong pai ding hi, ci-in Johan in a gen hi. Tua ahih man tuni-ah i Lai Siangtho zak in leitung bei ding thu ah, leitung a kimu thei Babylon siatna le Jerusalem siatzia tawh kibangin mihingte siatzia ding ahi zongin Pasian gualzawhnate a kilatna dingin ah tua teng piang ding hi, ci-in hong genkhawl hi. Tua ahih manin ah amau Sabbath lian penpen ni-in Jerusalem pen nakpi takin kisia in, a tate uh go in, a zite uh a gai lai that in ah a sunga tuite dawn uh hi, cih pen i muh ciangin ah hih thu ah Sabbath ni nangawn a uk Topa in ah Sabbath ni pen a tangte, Sabbath tangte in Jesu that in sang lo ahih mah bangin a Sabbath ni uh tua ni-in kisiasak hi, cih zong i phawk siam ding, i kideihsak hi. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen.